Bet. Beyan. Lin. Rap-rap. Nicole. Linel. Si Linel. Linel. Diche. Sanse. Dikong. Si Helen. Helen. Glenn. Bebe. Bebe. Asan si Bebe? Si Dad. Asan si John John? John John. Si Mayan. Si Ann. Asan si Ann? Asan si Ann? Asan daw si Ann? Ngek. Ngek. Galit na si Bet. Bet. Asan si Ann? Sino ba si Ann? Si Mami ba si Ann? Sino pa tatawagin mo? Si Hana. Si Hana. Hana. Ayaw. Hana. Teya. Saan si Teya? Saan Teya? Tayo na si Anteya. Ba't nakatingin ka sa salamin kasi? Ano kaya? Yun, naku, kaarte naman ako. Naku, kaarte naman. Sa salamin pa nakatingin. 1, 2, 3, 4. Bye-bye. Flying kiss. Pagod ka na. Goodbye. See ya. See ya. Sabihin mo na. See ya. Baliktad naman. See ya.